Dewch yn llu i Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd Dur a Môr 2025. Margaret Jones o gangen Afan sy'n estyn croeso cynnes ar ran rhanbarth Gorllewin Morgannwg i Eisteddfod yr Urdd 2025. Mae'r wyl eleni yn un o barciau mwyaf poblogaidd De Cymru, Parc Margam, ar gyrion behemoth dur clwyfiedig Port Talbot. Mae'n drysor, felly peidiwch â cholli'r cyfle i fentro allan o faes yr Eisteddfod ei hun i fwynhau holl ogoniannau'r parc. Mae'n llawn bywyd gwyllt, yr hyddod cochion enwog, y rhododendron lliwgar, a'r coed hynafol y bydd y plant wrth ei bodd yn dringo'u canghennau cnotiog. Ac mae'n gyforiog o hanes. Dringwch i fyny i fringair mynydd y castell, cartref llwyth silwriaid yr oes haearn, sy'n mynd yn ôl rhyw 2000 o flynyddoedd. Yn anffodus, prin yw'r olion heddiw. Ymhen canrifoedd cyrhaeddodd Cristnogaeth yr ardal, a mae 8 carreg ar hugian hardd wedi'u cerfio a chroesau Celtaidd i'w gweld yn yr amgueddfa gerrig ar waelod y parc. Yn oes y seintiau, Cymru oedd ar glwyddi Morgannwg ac Afan. Iestyn ap Gwrgant oedd yn rheoli'r ardal pan ddechreuodd y Normaniaid dreiddio i De Cymru yn yr 11th ganrif ar 10. Robert Iarll Caerloew oedd y Norman ddaeth draw i Fargam a sefydlu abati sisteraidd yn 1147. Mynaich gwyn oeddan nhw yn canolbwyntio ar fyw'n gynnil a ffarmio defaid ar y bryniau cyfagos. Ewch i mewn i'w heglwys drawiadol a chrwydrwch draw at olion muriau 12 ongl y Capitol. Dyma ganolfan fusnas yr abati, ac yma by'r bardd Iorwerth Fynglwyd yn gofyn am roddion o win a siwgr gan yr abad. Meddai, nawdd diw ar dy neuadd di, ne fi'n oedd o fewn iddi. Yn y cyfnod hwn yr adeiladwyd capel Mair ar ben y bryn gerllaw. Fe welwch sgerbwd yr adeilad yn glir o'r parc, llecyn poblogaidd gan ei ieuenctid yr ardal i garu yn ein cyfnod ni. Ond diffoddwyd llewyrch yr abati pan ddiddymwyd hi gan Harri'r Wythfed yn 1537. Syr Ais Mansell, perchen cestyll Penrhys ac Oxwich ym Mhenrhyn Gwyr, brynodd y stad, ac adeiladodd blasty sylweddol yno. Yn 1790, adeiladodd Thomas Mansell Talbot yr orendi ysblennydd, campwaith pensaernïol, 327 troedfedd o hyd, gyda 720 o ffenestri tal, cymesur i oleuo tu mewn ar gyfer y coed oren a lemon ynddo. Mae'n un o adeiladau harddaf Cymru, a does rhyfedd ei fod yn denu priodasau heddiw. Oherwydd diffyg etifeddion, daeth y stad yn eiddo i Christopher Rice Mansell Talbot yn 1813. Fe adeiladodd y castell gothig tuduraidd mawreddog fydd yn dominyddu maes yr Eisteddfod. Thomas Hopper, pensaer castell Penrhydd, oedd yn gyfrifol, ac ers iddo gael ei ddifrodi gan Dan yn 1977, mae wedi ei ddefnyddio ar gyfer cyfresi teledu Doctor Who a Torchwood. Roedd mab y teulu, Theodore, yn gapten tîm bando Margam, camp wyllt, debyg i hoci, a gael chwarae ar draeth eang tywodlyd Aberafan gerllaw. Gêm i foes oedd hi, yn ôl y faled. Chychwi drigolion, gwiwlon, gwalia, rhai llona, dewch yn llu, i weled campwyr pêl a bando yn treinio ar y traeth. O Fargam fawrglod, rhai dewrion hynod, ni bu erioed ei bath.
ond roedd gan y dyrfa gyffrous o ferched ifanc ei defnydd yn y gamp hefyd. Digon hawdd oedd cuddio'r bêl fechan bren o dan ei sgerti llaes a chymhlethu'r chwarae. Mae'r bardd lleol diweddarach, Margaret Jones, yn disgrifio'r dilema wrth geisio am gyffred merched y fro a'i gwisgoedd. Mae llu o arferion, rhai call ar ei ffôl, yn troi'r gwrthwyneb, mae'n amlwg. Mae'r dynion yn dechrau sefyll yn ôl, a'r gwragedd yn dyfod i'r golwg. Roedd merched ers talwm yn fychain a mawr, yn ofalus wrth eistedd a cherdded, am ddangos ei gwisgoedd. Ond arswyd, yn awr, mae'r gwisgoedd yn dangos y merched. Yn 1890, etifeddiodd Emily Talbot stad enfawr Margam. Dyma fenyw ryfeddol. Hi oedd menyw gyfoethoca'r wlad a defnyddiodd ei chyfoeth yn hael ac yn ddoeth i ddatblygu Port Talbot a Margam. Hyrwyddodd welliannau i'r dociau, buddsoddodd yn y gwaith dur a chefnogodd y pyllau. Dywedir iddi wario 100,000 o'i harian personol i dalu cyflogau 500 glowr am 10 mlynedd ym Mhwll Bryn Du gerllaw. At hyn, noddodd adeiladu ysbyty Port Talbot, gwaith dŵr Margam, ysgol ramadeg Afan, a chyfrannodd at sefydlu cadair mewn meddygaeth ataliol yng Ngholeg Prifysgol Caerdydd. Yng Nghastell Margam ei hun, cyflwynodd gyflwysterau modern fel trydan a ffôn, ac yn y dref mynnodd greu strydoedd llydan ar gyfer parcio ceir yn y dyfodol. Hon yn wir oedd y fenyw a greodd Port Talbot. Daeth tro ar fyd yn 1949, pan drosglwyddwyd y stad i ofal y genedl. Dyna egluro pam mae ym Mharc Margam y cynhelir Eisteddfod Dur a Môr 2025. Gobeithio cawn dywydd sych a braf i fwynhau'r ŵyl a chrwydro'r parc yn ei ogoniant. Ond gair o rybydd gan yr hen driban. Pan fyddo'r foel fynydda yn gwisgo'i chap yn fora, edrychwch arni ganol dydd. Bydd ar ei grydd hi ddagra.